Jak widzicie, mam przed sobą kilka produktów firmy Wisport. Firmy, która jest znanym i cenionym producentem plecaków i toreb. Firmy, która jest od wielu lat obecna w ofercie Militaria.pl. Ja też od wielu lat używam plecaków i toreb firmy Wisport. Zarówno na wyprawy turystyczne, wakacje, wyprawy do lasu, ale również do użytku codziennego. I też mogę powiedzieć, że śledzę rozwój tych produktów. Trzeba powiedzieć, że firma Wisport rozwija swoje produkty zgodnie z oczekiwaniami swoich klientów, wprowadzając nowoczesne, innowacyjne i ergonomiczne rozwiązania. W tym filmie jednak nie będę Wam opowiadał o tym, z czego są zrobione te plecaki, jakich materiałów użyto, jakich klamer czy jakich zamków, ale zajrzymy do środka. Dokładnie zajrzymy do środka, bo chciałbym Wam pokazać, jak dużo rozwiązań zostało wprowadzone w tych plecakach po to, żebyście mieli bardzo łatwy dostęp do ich zawartości. Tak więc przede wszystkim pokażę Wam, w jaki sposób w plecakach od Wisporta można dostać się do komory głównej, do jej zawartości, tak aby wydobyć rzeczy, które w danym momencie będą nam potrzebne. Też po to, aby w łatwy sposób się spakować bądź rozpakować. Ja już te plecaki ściągam ze stołu i zaczynamy. Zacznę od nowości w ofercie wrocławskiego producenta, czyli od plecaka ZipperFox 42, który jest następcą dla mnie kultowego plecaka ZipperFox 40, ponieważ 40 używałem naprawdę przez wiele lat. Najpierw o dostępie do rzeczy, które będziecie nosić jakby na zewnętrznej części plecaka, czyli w dodatkowych kieszeniach, które znajdują się w tym plecaku. Mamy tutaj głęboką kieszeń z przodu, która ma dostęp od góry, zapinana jest na zamek błyskawiczny. Błyskawicznie również odwrócę plecak, ponieważ w tylnej części znajduje się jeszcze jeden zamek. Dzisiaj będzie dużo rozpinania zamków i pokażę Wam kieszeń, która się znajduje z tyłu. A jest to kieszeń na system hydracyjny, do którego zmieścicie worek z napojem i możecie wyprowadzić tutaj rurkę tego systemu w bardzo prosty sposób. Oczywiście są tutaj taśmy kompresyjne. Dlaczego o nich wspominam? Ponieważ będą one wspomagać zamykanie komory głównej. No właśnie, no i dostajemy się do komory głównej. Jeżeli potrzebujecie dostać się do tego plecaka tylko od góry, to wystarczy, że zamek od głównej komory odepniecie tylko w tej części i mamy już dostęp do komory głównej. Tutaj znajduje się moja kurtka, żebyście mogli zobaczyć, jak ten plecak wygląda wypchany. Kiedy otworzymy tą część zamknięcia plecaka, to mamy tutaj również dostęp do niewielkiej siatkowanej kieszeni, w której możecie schować dodatkowe akcesoria. Ale, no właśnie, odpinam taśmy kompresyjne po obu stronach i zobaczcie, co się zadzieje. Ja jestem tym systemem zachwycony. Testuję ten plecak stosunkowo od niedawna. Dosłownie mam go u siebie od 3 tygodni. Był ze mną na 2 wyjazdach, ale to, co się dzięki sposobowi rozpięcia głównego zamka dzieje, czyli to, że będziecie mieli za moment dostęp do całej komory głównej, którą możecie w bardzo prosty sposób otworzyć i wszystko sobie spakować. Macie dostęp do tego wszystkiego, co macie w dolnej części komory, a także w górnej części komory. Możecie również ten zamek odpinać sukcesywnie, po kawałku. To, co będzie Wam potrzebne, to, co będzie się znajdować w komorze w danym miejscu, wówczas będziecie mieli do tego bardzo prosty dostęp. No i teraz tak, mamy otwartą komorę główną, możecie ją sobie w taki sposób bardzo prosto spakować i rozpakować. Tak jak wspomniałem wcześniej, również macie dostęp do praktycznie każdej części komory głównej, ale jeszcze po bokach znajdują się niewielkie kieszenie z siatki, w których możecie sobie uporządkować dodatkowe rzeczy, które tego wymagają. Jest tutaj również zamknięta, niesiatkowana dodatkowa kieszeń, w której schowacie również jakieś tam akcesoria.
No i na ścianie głównej macie również duży panel velcro. Jeżeli macie organizery, które są wyposażone w rzep, możecie je swobodnie do tego panelu doczepić. Zipperfox 42 to jest taki plecak, który idealnie nadaje się na 3-dniową wyprawę, dlatego spakowanie tutaj wszystkich rzeczy i dostęp do nich jest dla mnie bardzo ważny, a taki sposób, kiedy mogę w prosty sposób dostać się do każdego elementu komory głównej, naprawdę sprawia, że ten plecak jest super wygodny nie tylko w noszeniu, ale właśnie w tego typu użytkowaniu. No to funkcjonalność pakowania plecaka Zipperfox 42 mamy załatwioną. Przechodzimy do kolejnego. Teraz pokażę Wam dwa mniejsze plecaki, których używam na wyjazdy 1-2-dniowe. Pierwszym będzie Sparrow 303. Plecak, którego ja najczęściej używam na takie wyprawy jednodniowe i już Wam pokazuję, jak on jest skonstruowany i jak super można się dostać do jego komory głównej i dlaczego bardzo go lubię. Sparrow 303 to plecak o pojemności 30 litrów. Zresztą następny też będzie o podobnej pojemności, ale dlaczego ten akurat na wyprawę jednodniową? Chociażby dlatego, że sama jego konstrukcja jakby sprawdza mi się w takich warunkach. Ale przechodzimy do tego, co jest meritum naszego dzisiejszego spotkania w tym filmie, czyli do kieszeni. Z zewnętrznej strony plecaka mamy dwie kieszenie, górną i dolną, mniejsze kieszenie, w których możecie przenosić różnego rodzaju akcesoria i jak to u Wisporta, i to jest zawsze super akurat w projektach tej firmy, to jest to, że kieszenie zapinane są na zamki dwustronne, czyli można je odpinać w jedną i w drugą stronę. Wyposażone są te kieszenie w dodatkowe organizery, tak więc zmieszczenie jakichś tam podstawowych akcesoriów, do których musicie mieć szybki dostęp, wówczas do tego te kieszenie świetnie się nadają. No ale przechodzimy oczywiście do tego, co najważniejsze, czyli do komory głównej. No i tutaj znowu analogicznie, jeżeli odepniecie sobie tylko część zamka od górnej strony, macie prosty dostęp do komory głównej. Natomiast, no i teraz pokażę Wam coś, co moim zdaniem sprawia, że ten plecak jest naprawdę świetny. Odpinamy taśmy kompresyjne i w bardzo prosty sposób ten plecak może stać się niewielką walizką, ponieważ mamy tutaj dużą, pojemną, 30-litrową komorę główną. No i teraz jak sobie zobaczycie, mamy pełny dostęp po otworzeniu naszej klapy, natomiast są tutaj bardzo głębokie ścianki. Możecie tu wszystko dokładnie zapakować, wszystko sobie rozplanować, a te ścianki będą całą zawartość komory głównej dobrze przytrzymywać. No i tak jak powiedziałem, jest to pewnego rodzaju rozwiązanie, które znacie z walizek. No i jest jeszcze niewielka kieszeń w tylnej części, do której możecie schować chociażby laptopa. Na ścianie frontowej od wewnątrz znajdują się dwie kieszenie wykonane z siatki. Ja bardzo lubię to rozwiązanie, kiedy kieszenie są wykonane z siatki, ponieważ można dokładnie zobaczyć, co się w nich znajduje, a no, pamięć ludzka szwankuje i nie zawsze można pamiętać, gdzie co zostało spakowane. No a kolejny plecak, o którym chcę Wam opowiedzieć, to jest plecak Wisport Crafter 30. Jest jeszcze jego większa wersja, Crafter 55, ale sama konstrukcja jest taka sama i wszystkie rozwiązania są podobne. Już Wam mówię, dlaczego ja tego plecaka najczęściej używam na takie dwudniowe wyjazdy, na przykład kiedy wiem, że będę gdzieś nocował chociażby w schronisku. Otóż dlatego, że sama filozofia konstrukcji tego plecaka jest zupełnie inna. Ten plecak jakby na takie wyjazdy mi się bardzo dobrze sprawdza, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że na początku się nie polubiliśmy do końca z tym plecakiem.
A dlaczego, to zaraz Wam powiem, jak już przejdziemy do komory głównej. Ale dlaczego lubię ten plecak tak bardzo? Ponieważ są tutaj te taśmy na górze, do których można przytroczyć chociażby karimatę czy śpiwór. No tak, ale miało być o kieszeniach. W górnej części, o jeszcze muga, w górnej części znajduje się tutaj niewielka kieszeń, w której możecie przenosić różne potrzebne rzeczy, do których musicie mieć szybki dostęp, chociażby. No i przechodzimy teraz do głównej komory. Mamy tutaj konstrukcję jakby kominową, czyli otwieramy klapę plecaka, górną klapę i mamy dostęp do zawartości. Tutaj znajduje się jeszcze dodatkowa kieszeń wykonana z siatki. I mamy dostęp do zawartości plecaka. Możemy tutaj sobie wyciągnąć czy włożyć rzeczy, które będziemy ze sobą zabierać. No tak, ale ktoś by mógł powiedzieć, zresztą ja na początku też tak uważałem, jak pierwszy raz zobaczyłem ten plecak, nie pamiętam, chyba na jakichś targach, że dostęp do rzeczy, które są w dolnej części komory, no trochę przypominają stare plecaki Polsportu, do których trzeba było się gdzieś tam dopychać rękoma, ale nic bardziej mylnego, ponieważ konstruktorzy z firmy Wisport, podejrzewam, że Piotr, wymyślili tutaj bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ mamy w przedniej części, wydawać by się mogło dodatkową kieszeń, ale to nie jest dodatkowa kieszeń, bo jeżeli rozepniemy zamek w ten sposób, no to mamy już dostęp do komory również od przodu. Tak więc możecie się do tego plecaka dostać od góry, jakby przez komin, ale też możecie się do niego dostać od przodu i wyciągnąć sobie rzeczy, które znajdują się w dolnej części plecaka. Natomiast już Wam mówię, dlaczego ja na początku z tym plecakiem nie do końca się polubiłem. No właśnie, pamiętam swój pierwszy wyjazd tym plecakiem, był to wyjazd jakiś taki jednodniowy, ale miałem ze sobą racje żywnościowe, liofilizowane, kuchenkę, butle, dużo takich drobnych rzeczy, które powkładałem do plecaka, jakąś kurtkę przeciwdeszczową itd., itd., itd. W momencie, kiedy chciałem się dostać do czegoś, co było na dnie plecaka, odpiąłem tą przednią klapę, no i niestety wszystko mi się wysypało. Dlatego warto z tego plecaka, ja się tak nauczyłem korzystać z tej przedniej kieszeni, kiedy plecak po prostu leży, albo go lepiej rozplanować w taki sposób, pozabezpieczać sobie rzeczy, żeby one się nie wysypały. Pierwszy moment, kiedy korzystałem z tego plecaka, tak jak powiedziałem, no nie był zachwytem, ale w tej chwili nie wyobrażam sobie wyjazdu na taki dwudniowy wyjazd, kiedy mogę się spakować do takiego niewielkiego plecaka bez właśnie tego plecaka, ponieważ te wszystkie rozwiązania, które tu są, pozwolą mi się spakować na 2 dni ze wszystkimi rzeczami, które są mi potrzebne. No dobrze, plecak Crafter 30 jest załatwiony, przechodzimy do kolejnego. Ważna informacja, wszystkie plecaki w tym wideo zostały wypełnione odzieżą z mojej służbowej kolekcji, no i żadna kurtka przy tym nie ucierpiała. No i mój ulubieniec na dłuższe wyjazdy, czyli plecak Silver Fox 2. No właśnie, Silver Fox 2 to plecak, który ja już zabieram ze sobą na dłuższy wyjazd 4-5-dniowy. Jeżeli wiem, że zabieram rzeczy tyle, ile będę w tym czasie potrzebował, jeżeli jest pogoda taka, która nie wymaga zabierania ze sobą większej ilości na przykład odzieży, czy spakowania dodatkowej kurtki, to właśnie ten plecak mi się świetnie na takie wyjazdy sprawdza. Tutaj jest podobna filozofia tego plecaka jak w przypadku plecaka Crafter, czyli również mamy układ kominowy, kominową komorę główną, boczne otwarte kieszenie na przykład do przenoszenia termosu czy butelki z wodą, są również taśmy, wszystko to, co taki plecak powinien mieć, jest również kieszeń na górnej klapie. No ale znów wracamy do tego, co nas najbardziej w tym wideo interesuje, a więc odpinam taśmę mocującą klapę, ściągam klapę, jak widzicie mamy tutaj dodatkowy kołnierz, który jeszcze wydłuża nam plecak i zwiększa jego pojemność. Kołnierz zapinany jest na ściągacz, plecak przez to jest naprawdę bardzo pojemny. No i tu znowu pojawia się pytanie, co w momencie, jeżeli chcemy mieć dostęp do czegoś, co jest na dnie, kiedy na przykład zatrzymujemy się w schronisku, w hotelu, czy mamy na przykład spać
w namiocie, gdzie chcemy mieć porządek, wszystko uporządkowane w taki sposób i nie musimy wszystkiego wysypywać, jeżeli chcemy się dostać do czegoś, co jest na dnie naszego plecaka. I już Wam pokazuję, co firma V-Sport w tym plecaku wymyśliła, bo to też jest super rozwiązanie. I ja jestem nim naprawdę zachwycony przy tej wielkości plecaka. Żeby Wam pokazać to super rozwiązanie, muszę ten plecak trochę odwrócić, odpiąć tutaj taką specjalną klamę zabezpieczającą, wypiąć haki od szelek, które znajdują się tuż nad zamkiem błyskawicznym, który zaraz będę rozpinał. Te haki bywają ciężkie w odpięciu, no ale można to z wprawą zrobić dość szybko. No i teraz co? Rozpinamy, praktycznie odpinamy w 3/4 plecy i proszę bardzo, mamy dostęp do komory głównej plecaka. Na klapie znajduje się organizer, znajduje się dodatkowa kieszeń, znajdują się taśmy systemu PALS, a więc można do nich przytroczyć różnego rodzaju akcesoria z systemem MOLES. W ogóle cały plecak jest obszyty, jak większość plecaków firmy V-Sport, właśnie taśmami PALS. No i po odpięciu tej klapy mamy, tak jak już powiedziałem, pełny dostęp do komory głównej. Możemy sobie tutaj dokładnie wszystko spakować, czy rozpakować, czy dostać się do czegoś, co będzie nam potrzebne. I na przykład, jeżeli śpicie w namiocie, czy w schronisku, nie chcecie wszystkiego rozkładać dookoła, jak walizka, w bardzo prosty sposób. Macie tak prosty dostęp do zawartości plecaka błyskawicznie i praktycznie w każdej chwili. To tyle o plecaku Silver Fox 2, a kolejny plecak to już dość spory plecak, który może jeszcze bardziej wydłużyć nam wyprawę. Przyda się na dłuższe wyjazdy i pokażę Wam, jakie rozwiązania zostały tam zastosowane, aby w prosty sposób dostać się do zawartości komory głównej oraz innych kieszeni. No i czas na ostatni plecak firmy V-Sport, który chcę Wam pokazać w tym wideo, a jest to plecak duży, wyprawowy, plecak, do którego naprawdę spakujecie sporo Waszego ekwipunku. A jest to plecak Wildcard. Ja tutaj mam egzemplarz, który jest wyposażony w 2 dodatkowe sakwy przytroczone na systemie MOLE, w których możecie spakować akcesoria, do których chcecie mieć szybki dostęp. No dobrze, no ale przechodzimy już do tej części, która nas najbardziej interesuje. Ten plecak, podobnie jak poprzednie, ma konstrukcję kominową, czyli mamy długi plecak, który zakończony jest kołnierzem, który jeszcze zwiększa pojemność tego plecaka. Pojemność tego plecaka to 65 litrów. Oczywiście sam kołnierz zapinany jest na ściągacz, no ale jeżeli chcecie się dostać do czegoś, co jest głębiej zapakowane, co macie umieszczone w innej części plecaka, to nic prostszego, ponieważ muszę tutaj porozpinać kilka klamer. Z przodu plecaka znajduje się kieszeń, dodatkowa kieszeń, która po rozpięciu otwiera się dość szeroko. Na przedniej ścianie od strony wewnętrznej mamy naszyte taśmy systemu PALS. Jest to kieszeń, do której też możecie schować różnego rodzaju akcesoria. Ale, i to jest duża ciekawostka, jeżeli odepniecie wewnętrzną ścianę, macie dostęp do wnętrza plecaka, dostęp do komory głównej. Jak widzicie, dzięki takiej możliwości dostępu do środka plecaka praktycznie mogę dostać się do każdej części komory głównej i wyciągnąć to, co będzie mi w danym momencie potrzebne. No dobrze, to już wszystko w tym wideo. Jak widzicie, plecaki firmy V-Sport mają różne konstrukcje, ale zbudowane są w taki sposób, aby zawsze były wygodne i przyjazne dla użytkownika, a dostęp do rzeczy, które będziecie w nich przenosić, bardzo ułatwiony. Ja mam nadzieję, że przybliżyłem Wam te wszystkie systemy, bo wiem sam, że czasami zastanawiamy się nad tym, wybierając plecak, jak to będzie, kiedy będziemy musieli z niego skorzystać, kiedy będziemy musieli dostać się do jego zawartości, a w plecakach V-Sport jest to naprawdę ułatwione i te wszystkie rozwiązania pozwalają skorzystać z pełnych wszystkich funkcji plecaka. A jeżeli będziecie się zastanawiać nad tym, jaki plecak od firmy V-Sport wybrać, to pamiętajcie, że możecie jeszcze w międzyczasie zasubskrybować nasz kanał na YouTube.